He ai ki ngā rangahau e pā ana ki tēnā iwi, ki tēnā iwi o te motu, ko ngā iwi o Te Tai Rāwhiti ērā e kaha pāngia ana e ngā mate kino, otirā e mate wawe ana hoki. Heoi, tērā tētahi kaupapa hauora ki roto o taua takiwā, te kimi mai rā mō, te kimi oranga mai rā mō te hunga ahungarua, kia toitū tonu mai ai rātou ki runga i te mata o te whenua mō ngā tau maha kei mua i te aroaro. Ki te tiro atu, ki te whakarongo, ko wai ka mōhio kei te pāngia ēnei pakeke i ngā tūmomo māuiui. I te wā e haramai tuatahi, karekaha ahau ki te hīkoi, he mate ka tokerua. Engari, nā te hauora Tūranganui-a-Kiwa, e ta, ki te ahau nei, e ko, ki tū ki te whakatoi, ki te kōrero, ā, ka te pakari tinana tēnei wā e rana. He kaupapa tēnei e whakahaerehia ana e Te Hauora o Tūranga hei tātari i te hauora o ngā pakeke, hei akiaki hoki i a rātou ki te tiaki i a rātou anō. Ko tōku nā whakaaro, kei a mātou tonu te oranga mō mātou. Kaua i tētahi atu, kaua i tētahi atu, kei a mātou tonu. Engari koirā pea mātou e mate moata nei. Ehara te mate moata i te āhua ka pā ki a Nanny Marara Sherwood, 98 ōna tau. A shock to the system. Ahakoa te anipā o ngā pakeke nei mō te āhua kino o ngā māuiui kei te pāngia ki ngā uri o Te Tai Rāwhiti me ngā taumahatanga e mate moata nei te iwi. Ko te wero nui ki ngā uri whakatipu, kia kaua e riro mā te mate te tangata e tohu. Sometimes ka māuiui au ka noho i te kāinga ka wā ai. But ki haramai pēnei, ka pai kē. Otirā, ko te tumanako ināianei, kia tū ā rātou mahi hei tauira mā te whānau whānui, inā ka ora te ngākau me te wairua, ka ora hoki te tinana. Irina Smith, Te Karere.